بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة, puas sin sanglit iban pamudji pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat iban salam pa panghu' sin kitaniyu katan, Khataman Nabiyyin Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iban na sin katan sahabat niya. Samulliya-mulliya pagsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yari na isab kitaniyu nagbat sarayaw-rayaw waktu, sarayaw-rayaw masa, sarayaw-rayaw jaman. Amu in biya' sin dum ini, piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu dayn ha manga kaganap sin karayawan natu' adlaw akhirat. Amu in parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, بسم الله الرحمن الرحيم. لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin manga liyabayan, awn manga hati ku wala' natu' tiyanakawa' pangadjian sarayaw-rayaw. Insya Allah, tawpik sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'. Sabab in manga ini, dayn ha manga salaggu'-laggu' subay kaingatan, atawa kan subay kahatihan sin ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in manga ini, magjatu iban jumatu ha tiyap-tiyap manusiya'. Sabab in kabuhi' sin manusiya', bukun siya duun ha karuun niya. Waktu magpinda siya lugal, magpinda siya masa, dayn ha sabab yan, nakaingatan niya dayn ha manga hukuman manunjuki pa hikasa sin sambahayang niya. Dayn ha sabab yan, in manga bab, amu in kiyalabayan sin kitaniyu katan, alhamdulillah, nakawa' natu'. Malaingkan amu ini in bab pangadjiun natu' ha dum ini, amuna in bab at-tayammum. In bab at-tayammum, yan da hati ku baha' didihilan namu' kamu biya' manga talkhis atawa kan summary sin kitab. Before natu' basahun in biya' manga mutun atawa kan sharah sin manga muallif rahimahumullah. Na yan namu' didihilan talkhis kaniyu, supaya kapahaman magtuy-tuy sin kitaniyu. بدون أن نقرأها أو نقرأ في الكتاب. Amu in misan ta siya biya' manga labayan na sadja in kitab, malaingkan in sharah niya amu in makawa' ta siya magtuy in biya' manga luun, atawa kan in putti sin pagbahasa awn pagtayammum bang biya' diin. Dayn ha sabab yan, in bab at-tayammum na in ini, kagunahan sin kitaniyu katan, labi luba' na bang ha manga masa. Amu in biya' manga jumatu kaw ha kagimba-gimbahan, atawa kan ha pagtulak-tulakan, amu in biya' manga yadtu kaw ha nangayang-kayangan, wal baha' bang isab kaw manga nangablangan, na in kaunan niya ha dagat. Na bang kaw nangayang-kayangan, na yadtu kaw ha taas langit. Na sari di' niya tuwan way tubig. Dayn ha sabab yan mashru' in tayammum. Siyara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labi luba' piyahati kātu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha sabab yan dumul ini, Ha supaya kaingatan sin kamu. Bab at-tayammum, amu yan ha gi'tungan niya yan. Amu yan in bab lilayan, atawa kan lilayun sin kitaniyu katan, labay dayn ha kitab, iban sunna sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang unu in hatihan niya sin tayammum. Muna-muna, awn shurut niya. Shurutihi, awn yan duun. Shurut sin tayammum, awn siya shurut niya. Biya' da isab hatu in manga sambahayang, damikkiyan awn da isab shurut. In unu-unu katan yan, dirihilan siya isab shurut. In hati niya di' masa, bang wala' duun in shurut yan. Muna-muna in shurut panagnaan sin pagbahasahun tayammum. العجز عن استعمال الماء، أو العجز عن استعمال الماء. Yan ha taas amun shurut panagnaan. Bab at-tayammum, ubus awn shurut niya. In shurut panagnaan amuna in unu, العجز عن استعمال الماء. Unu in hatihan niya yan? Yan da yan taga aru-aru, kapahaman sin kita. Unu in hatihan niya? لعدمه, duwa yan nag-agad. Ha? Unu yan inan? لخوف الضرر باستعماله. Mayta' yaun in tayammum? Mayta'? Sabab sin hati niya, amun di' mu na kakausan, biya' manga mag-usal tubig. Ha? Di' kaw makakaus, umusal sin tubig, ha? Wayruun kafaa mu, amu in makausal kaw sin tubig, hangkan kaw mag-unu, hangkan kaw magtayammum. Ha? إن وجد ماء يكفي البعض وضوء استعماله والتيمم للباقي. Biya' sin saparati yaun, mamarahi na sadja yaun, in yaun, awn waktu inumun mu sadja siya. Dayn ha sabab yan, di' na kagunahan yaun hikapag-ayil mu. Sabab mayta', di' yaun kagunahan hipag-ayil mu, sabab mayta' in ikaw iyuuhaw. So, kagunahan yaun, in yaun, inumun mu sadja, di' siya manjari hipag-unu, di' siya manjari hipag-ayil. Dayn ha sabab yan, siya ra in ikaw mag-unu, magtayammum. Awn in tubig, malaingkan in yaun ما يكفيك. Di' mamarahi, iban di' makajukup hipag-unu mu, hipag-ayil mu. Dayn ha sabab yan, muna-muna, siya ra kaymu mag-unu kaw, in magtayammum. Ha? لخوف الضرر باستعماله. Atawa kan in ikaw, in misal niya, unu in misal, ha? Unu in misal sin unu yan, لخوف الضرر من unu, باستعمال الماء. In misal niya panagnaan, ha sabab sin mabuga' kaw makausal tubig, unu siya, nauunu kaw? Ha? Nasasakit. Ha? Yan, harun. المرض. المرض أو المريض. الذي رجل هو مريض. Nasasakit kaw. Ha? Kita' niyu yan duun ha taas, awn misal niya, example sin unu? Example sin لخوف الضرر باستعماله، أي لاستعماله الماء. Hangkan kaw magtayammum. Unu in misal niya, marid, biya' sin manga tau na unu, tau nasasakit. Unu pa yan in nakabutang duun? Ha? البرد الشديد. Unu? Amu in haggut mapangsan. Dayn ha sabab yan, bang in haggut masubra-subrahan na. Dayn ha sabab yan, siya ra in ikaw mag-unu? Tayammum. In ikaw magtayammum. Ha? Unu pa? خوف العطش عليه. Uun, awn tubig. Sa', dayn ha sabab sin awn tubig, sabab mayta', kagunahan mu in makainum kaw, sabab mayta', mauhaw kaw unu? Mauhaw kaw landu'. Awn tubig. Sa', sumagawa' in tubig ما يكفيك. Di' mamarahi pag-ayil mu. Sabab labi luba in ikaw nasasakit. Labi luba in unu pa. Labi luba mahaggut landu'. In hikatu niya unu pa. Ha? خوف العطش عليه. Atawa kan subra buga' mu sin unu? Uhaw. Ha? Sabab mayta', tiyu'-tiyu' in tubig, nasasakit kaw, dayn ha sabab yan, uhawun kaw landu'. Unu in misal niya? Ha? Buga' mu ha ginhawa-baran mu. نفسه, awn yan duun. Biya' manga biya' di' na agad makapatung-patung in pangatud, na biya' malayu' san. Ha? خوف العطش عليه, in misal niya, نفسه, aw ginhawa-baran mu. Mabuga' kaw sabab sin ginhawa-baran mu. Unu pa? Unu pa? رفيقه. Sawpama awn tubig, sumagawa' di' mu kakausan. Di' kaw makakaus kuma'. Sabab mayta', yadtu in misal niya, nasasakit kaw. أو دابته. In hati niya amun magkagunahan unu, magkagunahan sasakatan malayu'. Di' kaw makakaus umunu, kuma' tubig. Unu in misal niya pa sin لخوف الضرر باستعماله، الخوف في طلبه عليه. Buga' mu. Buga'. Sabab in manusiya' bang siya miyumuga' labi luba ha unu, di' siya makakaus umunu yan. Sara' siya yadtu, di' siya makakaus kuma' tubig. Unu in misal niya, biya' da hadtu, نفسه. Mabuga' kaw ha ginhawa-baran mu, kana-kana magmula kaw bang kaw umunu, kuma' tubig. Biya' manga kagimbahan, aw makamula, aw mangungutkut, aw manga mangungunu, malayu' siya. ماله, bang mu hiwi niya unu in unu mu, in alta' mu mabuga' kaw sabab mayta' malayu' in pag-unuhan, malayu' in pagkakaan tubig. Dayng ha sabab yan, in ikaw yadtu, pagtawagun na kaw العجز عن استعماله الماء. Wayruun gaus, way katan mu makaka' kaw unu, makaka' kaw tubig. In summary niya, عدم وجود الماء. In hati niya way unu, way tubig. Amu yadtu in unu siya, shurut panagnaan. Amu yadtu in unu, amu yadtu in shurut panagnaan. Unu in shurut hikaruwa? Sharat laung sin Tausug, al-waqt. Pakain-pakain, dayng ha manga sambahayang damikkiyan, dayng ha manga adhan damikkiyan. Dayng ha tayammum, in shurut niya da isab hikaruwa, amuna in al-waqt. Unu in hatihan niya, أي لا يتم لفريضة قبل وقتها. In hati niya, di' in tau manjari magtayammum bang wala' pa nakasusud in unu? Waktu. Ha? Di' kaw makajari magtayammum, laung magtayammum na aku, sabab mayta', awn da, wayruun tubig. Di' mu kaingatan jumatu, sabab mayta' way pa waktu. Simud man in waktu nag-unu siya, awn na tubig. Ha? Amu yadtu in pagbahasahun niya in waktu, unu in maana niya? لا يتم للفريضة قبل وقتها. Di' kaw manjari magtayammum ha wajib sambahayang, bang in kaawnan niya way pa imunu, way pa simud in waktu. Ha? Hatihun natu' yan. Way pa imunu, way pa simud in waktu. Unu pa in namu', misal sin unu yan, misal sin waktu, ha? ولا لنافلة وقت النهي عنها. Ha? In hati niya, biya' sin saparati, amuin biya' manga magtayammum kaw, ha? Sumambahayang unu, sunnat. Ha? Sumambahayang sunnat. Na bang sawpama nagtayammum kaw, sabab sin simambahayang kaw sunnat, way yadtu simud in unu, way simud in waktu wajib. Sabab mayta' in siyambahayang mu unu, sunnat, way waktu niya. Sawaan kana in siyambahayang mu unu, unu yan? Sunnat duha. Sawaan kana unu-unu na dayn ha manga rawatib. Ha? In siyambahayang mu. In hati niya, wayruun didtu in imunu, way simud in waktu. Sa' amura kuman in waktu dayn didtu hangkan kaw nagtayammum, sabab sin way unu? Way tubig. Dayn didtu han sipak hangkan kaw, di' kaw manjari magtayammum sin unu? Sin sambahayang unu? Wajib. Wajib. In sumunud yadtu, nagtayammum kaw, huun way simud in waktu, sa' in pagtayammum mu, in niyat mu unu? Sunnat. Nakawa' niyu in park? Ha? In hati niya unu? ولا لنافلة في وقت النهي عنها. Nakawa'? Unu in sharat hikatu niya? An-niyah. Amuna in unu laung na, amuna in niyat. Unu in hatihan niya ini? تيمم الفريضة. Unu in hatihan niya sin تيمم الفريضة? أي يصلي ما شاء من الفرائض والنافلة حتى يخرج وقتها. Ini ini, na hambuuk na yan in didtu hikaruwa, amun misal ta sa sin waktu. In hati niya, simud na in waktu wajib. In niyat mu yaun, mag-unu na kaw, magtayammum. Sibu' da in kaawnan na in siyambahayang mu wajib, sabab mayta' bang kaw nagtayammum sin sambahayang wajib, da in unu, da in sunnat. Nakawa'? Malaingkan in sunnat nagtayammum kaw, di' mara in unu, di' mara in wajib. Nakawa' niyu in farq? In magtayammum kaw sin magniyat kaw magsambahayang duhur, da in katan sunnat. Nakawa'? Malaingkan in magniyat kaw magtayammum sunnat, di' mara in unu, di' mara in fardu. Nakawa' tuwan. Nakawa' in farq niya bang biya' diin, ha? In hati niya bang kaw magniyat magtayammum sumambahayang kaw salatul zuhur, da in katan yadtu sambahayang mu sunnat. Malaingkan bang way pa simud in waktu karna' nagtayammum kaw sunnat, di' mara bang nagbang na salatul zuhur in pagtayammum mu. Nakawa'? Sabab mayta' in niyat mu unu? Ha? Sunnat. Sunnat in niyat mu. Ha? Unu pa yan in misal niya sin niya, yan da yan awn aru-aru niya. تيمموا للنافلة. Na yadtu isab in unu mu pasal sin niyat mu unu. In niyat mu sunnah. الله أكبر، الله. Amu yadtu in niyat, ha? In niyat sawpama, in niyat mu nagtayammum kaw karna' sambahayang fardu, ha? Unu in hatihan niya, yan na unu, يصلي ما شاء من الفرائض والنافلة حتى يخرج وقتها. In hati niya, bang kaw nagniyat, in niyat mu nagtayammum kaw sambahayang fardu, sumambahayang kaw fardu, da in unu? Sunnah. Da in sunnat. Ampa in hambuuk niyat mu, nagtayammum kaw للنافلة, unu-unu na dayn ha manga sunnat, ha? يصلي من النافلة فقط. In hati niya, amura in sambahayangun mu unu? Sunnat. Amura in sunnat. Di' mara in unu? Di' mara دون الفريضة. In hati niya, wayruun lamud sin sambahayang unu? Sambahayang fardu. Amu yadtu in piyagparkan. In hati niya in fardu, mara in sunnat bang kaw nagtayammum. Malaingkan in sunnat, bang kaw nagtayammum, in niyat mu sunnat, di' mara in unu? Di' mara in fardu. Unu in shurut hikaunu? Shurut hikaupat? Ha? التراب. Ha? Turab. Amu na in unu? Subay awn lupa'. Ha? Subay awn lupa'. Unu pa isab yadtu, awn da isab yadtu shurut sin lupa'. Di' na isab kaw manjari laung mu kumawa' na sadja kaw lupa' hipagtayammum mu. Awn shurut sin lupa' hikapagtayammum, manjari iban di'. Muna-muna unu? Ha? Tahir. In hati niya malanu' siya. Nakawa' natu' nasuchi siya, malanu' siya dayn ha manga unu, wala' siya kiyakakaunan unu, najis. Yan awn yan nakabutang kaniyu. Ha? Tahirun. In hati niya malanu' siya. Bukun siya taga najis. Wayruun lummi' niya. In hati niya bukun in katan sin turab atawa kan in lupa' hikapagtayammum mu. Malaingkan awn unu niya, awn dayn ha manga shurut niya. Ha? In muna-muna shurut sin lupa' yan, unu niya? Ha? Unu tuwan in shurut sin lupa' hikapagtayammum? Tahir. Tahir. Unu in tahir tuwan? Malanu'. Malanu' siya. Ha? Malanu' yan in unu, in lupa' yan. Unu in hambuuk yan shurut niya da isab? Bukun in katan lupa'. Malain in lupa' yaun pisak. Atawa kan jamban. Sa' unu yan in dayn ha manga shurut sin lupa', unu siya? Unu yan? له غبار. In hati niya taga unu tuwan? Ha? Taga bagunbun. Awn bagunbun sin lupa' yaun. In hati niya, bukun bang kaw sawpama nagtayammum kaw sin manga jamban. Pagbihan mu pa bayhu' mu na, nalamakat kaw. Ha? Atawa kan sin manga pisak. Pagbihan mu pa lima mu pa bayhu' mu. Laung naka, biya' isab kaw way nagtayammum. Namamus kaw sin lupa'. Nakawa' tuwan. In hati niya subay da isab awn shurut sin lupa' yan. Ha? Shurut niya muna-muna malanu' siya. Iban unu, له غبار. In hati niya, awn bagunbun-bagunbun sin unu yan, sin lupa' yan. Nakawa' tuwan. So, amu yadtu in dayn ha manga unu niya, upat shurut niya. So, awn yadtu dayn ha manga misal-misal pakaniya-pakaniya, nalilay natu' na siya. Muna-muna, amu na in di' siya makagaus umunu, balikan namu', di' siya makagaus kumawa' tubig, sibu' dayn kaawnan niya, nasasakit na ka siya, malayu' na ka atawa mabuga' siya ginhawa-baran niya, nasakit siya, baga unu ka mahaggut maunu-unu na. Unu pa yadtu in shurut hikaunu, shurut sin tayammum, amu na in waktu. Ha? In hati niya bang wala' pa simud in waktu, di' kaw manjari mag-unu, di' kaw manjari magtayammum. Dayn ha sabab yan, awn yan dayn ha manga shurut. In shurut hikatu niya, amu na in unu, amu na in niyat. Malaingkan in pagniyat mu yaun, bang kaw nagtayammum in niyat mu unu, ha? In niyat mu pardu, na da in unu, da in sunnat. Malaingkan bang kaw nagtayammum in niyat mu yaun, hangkan na mahalga'. Tumtumun natu', in niyat yan, na asal ha katan sin katan tibayhuan hinang. Subay duun unu, duun katan timatabu in niyat. Dayn ha sabab yan, bang kaw isab nagniyat kaw nagtayammum pardu, da in katan unu, da in katan sunnat niya. Unu pa, pagka nakawa' natu' na in shurut, unu in dayn ha manga sipat niya. Biya' diin baha' in kaakitan magtayammum yan. صفته, yan nakabubutang da isab kaniyu. Yan nakabubutang kaniyu in sipat niya, ha? ضرب الأرض ضربة واحدة أو واحدة بيده. Ha? In hati niya, ha? Dumupun ka kaw, atawa kan lumuwak ka kaw sin lupa' amu in awn bagunbun niya. Ha? Biya' han sa paratiya. Bihan, hiluwak mu mawn in lima mu. Pa lupa', bukun pisak, bukun jamban. unu-unu na, malaingkan in lupa' yaun, taga unu siya, taga Bagunbun-Bagunbun. Malaingkan in lupa' yaun, awn surut niya, malanu' siya, bukun siya malummi'. In hati niya bukun in katan lupa', hikapagtayammum mu siya, bang awn kikita' mu zahriyan, awn siya unu, awn siya lummi'. ضربة واحدة. Unu pa, in dayng ha manga sipat niya biya' diin, amuna in مسح الوجه واليدين. In hati niya, unu, sapuhun mu in ubus mu lumubak, sapuhun mu in bayhu' mu, iban sin unu, duwa lima mu. Ha? Sapuhun mu in unu mu, in bayhu' mu, iban sin duwa lima mu. مسح الوجه واليدين. Unu pa? Unu, in dayng ha manga misal niya, sin مسح الوجه واليدين, إن زاد أكثر مرة في أو ضربة بيده على الأرض، مسحه للوجه أو يديه. Sibu' dayng kaawnan niya, laung na makaminsan mari, atawa kan makaruwa mu siya liyubak, makaminsan in pa bayhu', limubak na isab kaw nakabalik, ampa mu na isab siyapu in unu mu. Diya siyapu mu na isab in lima. Nakawa', in hati niya, makaminsan, da in unu, bayhu' iban duwa lima. Makaruwa, muna-muna, ilubak mu harap pa bayhu', paglubak mu hikaruwa, harap pa kain, harap pa duwa lima. Ha? Harap pa duwa lima, ha babaw sin lima, bukun pad lima, ha? Sabab in pad lima, amun piyag unu mu, amun piyaglubak mu. Dayng ha sabab yadtu, bukun amun harap bihan laung mu, hisapu mu mari bihan. Hihiluk. Awn dayng ha manga bihan, hangkan na subay kaingatan sin manusiya', bang biya' diin in pagtayammum. Ha? Ilmu' dakula', manga kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Unu pa in yadtu in sipat niya. Balikan namu', awn duun lupa', hilubak mu in lima mu, ampa mu hisapu pa kain, pa bayhu' mu. Ha? Lumubak na isab kaw magbalik, yadtu ha kaibanan unu? Ha kaibanan ulama, makaruwa kaw lumubak, sabab mayta', duwa in unu? Duwa in sapuhan mu. In kaibanan makaminsan da kaw lumubak. Da in bayhu' iban unu? Lima. Lima. So, upama bihan, lumubak kaw lupa', hibihan mu siya, ampa mu hisapu mari pa unu? Pa lima, harap bihan. Nakawa' bang biya' diin in pagtayammum. Hilubak mu in duwa lima mu pa lupa', amu in taga Bagunbun-Bagunbun, ampa mu hisapu pa bayhu' mu, ampa mu hisapu pa unu mu, pa babaw sin lima mu, bukun pad sin lima mu, ha? Di' kaw nun sinakkal in sapuhan pad, in simapu pad. Ha? Sari di' na amu in taykud sin lima mu yaun. Tuuy mu na, sapuhan siya sin lawa, ubus tuu, in tuu isab sapuhan siya sin unu, sapuhan siya sin lawa. Nakawa' bang biya' diin in sipat sin pagtayammum. Dayng ha sabab yan, amu yadtu in dayng ha manga sipat. Kawaun ta ra kuman bang unu in dayng ha manga dalil. Awn da isab tuud yan makababa' ta ha pagtayammum. Ha? Pagka nakawa' natu' na in sipat niya bang biya' diin in kaagi mu magtayammum. Ha? Biya' na sin di' yunu natu' kaina. مبطلاته, unu siya, ما يبطل الطهارة. In hati niya, in makababa' tal ha tayammum, amura in makababa' tal ha kaunuhan, ha kasutsihan, ha kalanuan. Da na yadtu katan. Bang unu in makababa' tal ha panagnaan yadtu, amura yadtu in makababa' tal ha unu, makababa' tal ha tayammum. Ha? Unu pa siya? خروج الوقت. In hati niya bang wayruun na waktu, amun biya' manga gimuwa' na in waktu ubus awn na tubig, na di' na kaw manjari mag-unu, di' na kaw manjari magtayammum. Sabab mayta' muna-muna, dayng ha manga niya siyabbut ta yadtu na, in manjari sadja magtayammum, yadtu nasabbut ha upat parakala'. Amun di' na siya makagaus, wayruun na kapaa niya, in tubig di' niya ra kagausan. Malaingkan bang awn na in tubig, awn nagaus niya, na di' na siya manjari mag-unu, di' na siya manjari magtayammum. Sabab siyabbut di, ha? القدرة عن استعمال الماء. Amuna in makagaus siya, ha? Makagaus siya, umusal sin dayng ha manga unu, umusal sin manga tubig. In hati niya di' na siya manjari mag-unu. Di' na siya manjari magtayammum. So, dayng ha sabab ini, nakawa' natu' in sipat niya, nakawa' natu' in biya' diin in pagtayammum, nakawa' natu' in dayng ha manga surut niya. So, in ijmali niya, in ijmali niya, in magtayammum, kagunahan tuud ha manga manusiya', in subay nila kaingatan. Sabab mayta', biya' diin na sa parati biya' sin manga ini, wayruun siya lupa'. Ha? Biya' sin ha manga taas pin kaw way tubig, way lupa'. Ha? Unu na in mahinang mu? Atawa ha manga kablangan kaw di' mu kaingatan. Bang kaw hawnu nakabutang kaw ha taas ka kaw atawa ha langit. Ha? Di' mu kahatihan bang kaw hawnu. Sabab mayta', way tubig, way lupa'. Way panghati mu sin manga biya' yadtu. Mura-murahan na yari ra ha lawm sin kitab, kaingatan ta bang biya' diin in pagtayammum sin manga biya' yadtu in hal niya. Pagka in dayn ha manga shurut ini wala' nakalamud in ha taas plane. Ha? Unu na baha' yadtu in hinangun sin hambuuk manusiya'. Sabab mayta' in sambahayang di' na manjari tinggalan. Na di' na manjari tinggalan. Basahun natu' in dayn ha manga adilla. Amu in biya' diin kari, pagka nakawa' natu' na in shurut, in sipat sin tayammum, in makababatal. Yan da isab ha lawm niya. Unu page tuwan? Ha? Page 21, 21. Aw 21. وصفته أن يضرب بيده على الصعيد الطيب ضربة واحدة فيمسح بها وجهه وكفيه. Amu na yadtu in lilay natu' kaina. Amu yadtu in summary niya. Ha? لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمار. Biya' sin agi. Ha? Amu na in lilay natu' kaina. In dalil makawa' natu' sin unu yadtu. Amu in hilubak mu in lima mu pa lupa'. Ampa mu hisapu pa bayhu' mu iban sin duwa lima mu. Biya' sin agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمار، إنما يكفيك هكذا. Biya' hadtu in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Demonstrate niya kan Ammar radiyallahu anhu, إنما يكفيك هكذا. Awn yan dayn duun, rakam samaniya. Ha? Ziyadatu kana. Na in hati niya, fi'lul madi. Ha? Biya' sin saparati lilay kaniya sin Rasul, na biya' ini laung niya in pagtayammum, hilubak mu in duwa lima mu, ampa mu hisapu pa bayhu' mu, ampa mu hisapu pa duwa pad lima mu. Ha? Ampa mu hisapu pa pad lima mu. Ha? وضرب بيده. Ha? Liyubak niya atawa kan diyupun niya in lima niya. Harap pa lupa'. Ha? على الأرض. Ha? فمسح بهما وجهه. In hati niya, siyapu niya laung niya madtu pa kain, pa bayhu' niya. Bukun magtuy pa lima, ha? Awn dayn di magtayammum, harap pa kain muna. Pa lima. Harap pa lima. Na in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hipalubak kaymu in duwa lima mu, ampa hipasapu in unu mu, in bayhu' mu. Ha? فمسح بهما وجهه وكفيه. In hati niya, ha? Hipapalubak kaymu ampa hipapasapu in unu, in bayhu' mu. وإن تيمم بأكثر من ضربة أو مسح أكثر جاز له شروط أربعة. In hati niya, misan in kaawnan niya laung na, biya' liyubak mu bihan, biyalikan mu na isab ampa mu kiyari na isab pa lima mu, unu yadtu, manjari da siya. Sambil pa kain, pa makaupat kaw lumubak. وله شروط أربعة. In hati niya awn dayn ha manga shurut yadtu, ha? جاز عنه, ha? Amu na in shurut siyabbut kaina pila? Ha? Upat in taud, ha? أحدهما, amu na yadtu, ha? In shurut niya, أحدهما, amu na in siyabbut natu' kaina, العجز, ha? Amu in di' siya makaunu, di' siya makaraus, عن unu, عن استعمال الماء, amu in umusal siya sin manga tubig, ha? إما لعدمه, atawa kan wayruun kudra raus iban kafaa niya, أو خوف الضرر باستعماله, bisabab unu, sabab sin unu niya, hangkan siya di' makaraus umusal sin tubig, sabab sin naunu siya, sabab sin nasasakit siya. Atawa kan laung ta, amu in biya' manga haggut di' na karausan. Atawa kan awn tubig sumagawa', in siya mauhaw, in yadtu tubig manjari sadja unuhun niya, inumun niya, di' niya manjari hipag-unu, di' niya manjari hipag-ayr. Ha? Di' niya manjari hipag-ayr. Malaingkan awn dayn di, qaulur rajih, ha? Na in pagkuwan, in paglubak da sin unu, amura in makaminsan, ha? Amura in جاز عنه. In hati niya makaminsan da kaw lumubak, hisapu mu pa bayhu' mu, iban hisapu mu pa duwa lima mu. In hati niya makaminsan da siya. Amu yadtu in unu, in jumhur al-ulama. Nakawa', ha supaya kaw makanaug atawa kan makaguwa' kaw dayn ha khilaf, kawaun mu magtuy in qaulul unu, qaulur rajih. Labi luba amu in biya' manga kaul sin manga ulama natu', ulama us-salaf. Ha? أو ماله, atawa kan hangkan kaw di' makakadtu manga tubig sabab mayta', mabuga' kaw malawa' in unu mu, malawa' in pangalta' mu. Ha? Sabab sin mayta', wayruun makajaga. Ha? Ha? Mabuga' kaw ha ginhawa-baran mu, أو خوف على نفسه عن ماله في طلبه أو إعوازه إلا بثمن كبير. Atawa kan awn isab dayn ha manga unu, hangkan kaw di' makakadtu makabi tubig sabab mayta', mahalga' in pagbibihan tubig. Isa. Ikaruwa niya atawa kan hangkan kaw di' makakadtu makabing tubig sabab mayta', way unu mu? Way sin mu. In hati niya agad na siya didtu. Ha? In hati niya, way sin mu, di' kaw makakadtu. Labi luba mataas in price niya atawa kan unu niya, halga' sin tubig niya. Ha? فإن أمكنه استعماله في بعض بدنه أو وجد ماء لا يكفيه لطهارته استعماله وتيمم للباقي. أشهد أن لا نعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jari ini manga ulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masi-masi kita yari manga pangadjian, sugpat sin pagbahasa tayammum. Biyasa natu' pa inayat ku amu dinding ha manga adillah atawa kan manga dalil sin tayammum na mashru'. Dayng ha manga hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amu in dalil, amu in bang biya' diin in kaagi niya, lumuwak siya sin lupa' atawa kan biya' diin in hantang sin pagtayammum niya. Biya' sin agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kan siyu, hambuuk sahabi. Ha? Biya' sin agi niya kan siyu? Ay, Ammar. Kan siyu? Ha? Kan siyu? Ammar. Kan Ammar. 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 Biya' sin agi niya kan Ammar radiyallahu anhu, in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إنما يكفيك هكذا. In hati niya, biya' sin sakaula-ula, iyan sa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in pagtayammum biya' ha ini. Hiluwak mu in lima mu, hidupun mu in lima mu pa lupa', amu in taga bagunbun, ampa mu hisapu pa bayhu' mu, iban hisapu pa duwa lima. Amu yadtu in dayng ha manga adillah atawa kan dalil. Bihan, tuwan. Biya' da sin pagmashu alal khuffayn. Ha? In hantang sin pagkuan mu sin bayhu'. Pagbiha mu pa lupa'. Ari didtu. Harap mari. Gambihan. Amu yadtu in agi niya, agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kan Ammar, يكفيك هكذا. In hati niya wala' na unuhan, wala' na biyalikan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Awn dayng ha manga kaibanan, laung na manjari misan makaruwa makatu. Malaingkan al-jumhur na marra wahida. Unu in basahun ta yadtu? Ha? Wayruun na basahun mu. Bismillah. Niyat. In niyat mu mag-unu kaw, magtayammum. Wayruun na kaw imiyan laung mu, نويت التيمم الضرب بالتراب، أو هكذا yan. Bati manga yadtu, wayruun na. Manga yadtu dayn ha manga peace out na ba tuwan in manga bihadtu? Peace out. Oh, peace out. Di' na siya biya' manga kuwanun sin amun biya' program. Unu pa? Amuna in unu? Unu in shurut hikatu niya yadtu, amuna in al-waqt, ha? فلا يتيمم للفريضة قبل وقتها ولا لنافلة في وقت النهي عنها. Ha? In hati niya bang sawpama in niyat mu tayammum karna' sin wajib, atawa kan niyat fardu, na mara in unu niya, mara in sunnat niya. Malaingkan bang in niyat mu nagtayammum kaw karna' sunnat, na di' mara in unu? Di' mara in fardu. Ha? Di' mara in unu? Di' mara in fardu. Hambuuk yadtu dayn ha manga kaida, in hati niya, in fardu, malapay in unu? Malapay in sunnat niya. Ha? Sawpama laung mu nagniyat kaw, unu na, unu na, laung mu nagtayammum atawa kan nag-air kaw, na bang sawpama in niyat mu bukun unu, di' mara in unu, di' mara in tayammum mu. Ha? In shurut hikatu niya, amuna in unu, amuna in niyat mu. Ha? Amuna in niyat. فإن تيمم لنافلة لم يصل به فرضا، وإن تيمم لفريضة فله فعلها وفعل ما شاء من الفرائض في النوافل حتى يخرج وقتها. In hati niya, bang sawpama in niyat mu isab nagtayammum kaw bat karna' fardu, na da isab in unu niya, da in manga unu, sunnat niya. Ha? Da in sunnat niya. Amu ini dayn ha manga adillah, pagka in yan diyurumulan niyu, in manga yan dayn ha manga talkhis. Ha supaya na maluhay niyu kapahaman. Malaingkan in biyasa ta ini, dayn ha manga dalil, sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, kaul sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban sin manga unu, iban sin manga sahaba. الشرط الرابع، ألا وهي التراب. Ha? Ini ini awn dayn ha ini manga mas'ala. Biya' diin na laung na bang kaw sambatan ta kaina tu manga tasmin kaw atawa ha manga kukulangan kaw, way unu, way lupa', unu kagunahan mu pa siya pa pagkaun lupa'. atawa ha manga taas pin, kaw naglilingkud, kaw biya' diin in pagtayammum mu sin wayruun lupa'. Pagka in shurut yadtu, in shurut hikaupat, unu ba tuwan? Way bilang pagdungul. Amu in turab. Bukun pisak. In sharat sin turab, lahu gubar. Unu ba in gubar tuwan? Oh, bagunbun. In hati niya bang pisak ampa mu siya pabahiun mu na ipupas mu pisak. Nakawa'. Amu yadtu in dayn ha manga unu, dayn ha manga khilaf sin manga ulama. التراب فلا يتيمم إلا بالتراب أو بتراب طاهر له غبار. In hati niya di' kaw manjari magtayammum, amu in biya' manga jamban pisak, baka atawa unu misan siya in kiyaunan niya malanu', malaingkan in sharat sin lupa', malaingkan awn siya unu, awn siya gubar. Na in pangasubu di sambatan ta kay, nakaluyar yaun dalil nila sin manga ulama bang kaw ha manga taas plin, ha manga taas unu, bang biya' diin in kahantang sin manga pagtayammum nila biya' hadtu. Ha? Nakawa'? Ha? Unu pa, ويبطل التيمم ما يبطل طهارة الماء وخروج الوقت والقدرة على استعماله. In hati niya bang sawpama biya' manga nabatal in pagtayammum, biya' da hadtu. Bang kaw nabatal ha pag-ayil sin tubig, biya' da hadtu in shurut niya sin pagtayammum. Ha? Amura kuman bang sawpama nakabak kaw tubig, ha way pa in unu? Ha? Ha way pa in waktu, di' na kaw manjari mag-unu? Di' na kaw manjari magtayammum. Sabab mayta', جاء الماء قبل وقتها. Dimatung in tubig, ha wala' pa dimaratung in waktu. Amu yadtu in dayn ha manga unu? Amu yadtu in dayn ha manga kaida. Ha? Malaingkan awn dayn ha manga kaibanan. Hangkan na laung ta biya' manga piyagkhilafan nila. Sa' kaun ta na magtuy in unu, in qaulul jumhur, di' manjari magtayammum, malaingkan ha unu ra siya? Ha lupa'. Amu in lahu gubar. Amu yadtu in qaulul jumhur, malaingkan iyunu na sin manga unu, sin manga ulama ta pagka laung ha manga taas plin kaw, ha manga unu kaw. Sabab mayta', in masa nakauna way unu? Way plin, mataud na biya' manga tatawwur. Malaingkan jaiz nila ha dalil. Bukun in ma'na dayn didtu hangkan kaw wayruun didtu kanila bang biya' tu awn ba'gu ha masa bihaun. Wayruun da. Sumagawa', awn dalil makawa' mu, maput mu dayn ha manga adilla, dalil sin unu, hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha manga makawa' ta, unu yadtu, وصفه أن يضرب بيده على الصعيد الطيب. In hati niya, bang sawpama, unu-unu na, dayn ha manga tibayhuan piyapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala, in karasali nila, dayn ha unu katan? Dayn ha lupa'. In hati niya, madtu kaw pa kaida, in katan piyapanjarian ha gumi ini, in kariasal ini, misan in kita ini, dayn ha unu tuwan? Dayn ha lupa'. Sa' in jaiz didtu unu, amuna in الصعيد يطلق في اللغة. Ini ini sumud sin ahlul lugha. In ma'na sin sa'id, ha, bang ha lugha, وجه الأرض. In hati niya katan sin yari ha tibayhuan sin gumi ini, in pagtag kaniya ini unu? Sa'id. Manunjuki ha manga kaibanan, ha unu, ha ahkam, in magtag sin sa'id, unu siya? Turab. In hati niya jaiz in magtayammum kaw, basta siya ha unu? Dayn ha unu? Dayn ha sa'id, atawa kan dayn ha lupa' in kariasal niya. Na in yadtu, jaiz niya laung hi Sheikh, jari na kiyawa' nila in dalil manjari kaw magtayammum misan kaw ha lilingkuran, tatkala awn da bihan taku' mu madtu in lima mu, paringding, ha manga unu, bihan, jari siya, malaingkan in jumhur ulama, na supaya di' kaw makakhuruj dayn hadtu, amura in jaiz, unu siya? Amura in lupa'. Malaingkan bang wayruun na, unu in agi Sheikh, فاتقوا الله ما استطعتم. In hati niya wayruun na tuud amun biya' manga kalagan mu, yaun na kaw ha lugal amun biya' manga عدم القدرة، عدم استعمال الماء، على كل حال, yadtu na in wayruun na kaus, kapaa mu ha unu-unu katan maglag tubig, nasasakit kaw mahaggut in katan, unu-unu na sadja in kakausan mu ha biyutangan mu. Nakawa' tuwan. Sa' bayta', nalilingkuran atawa ha taas plane. Kami tuud, baran namu', iyasubu namu'. Iyasubu namu', Sheikh. Biya' diin laung namu', biya' kamu magtutulak-tulak. Way kabakan namu' tubig ha taas plane. Way tubig, alal itlaq. Jari magtayammum kaw, in dalil nila amu ini. In hati niya, ahlul lugha, الصعيد يطلق في اللغة على ما كان وجه الأرض وما يصعد عليها من تراب. In hati niya, in kari asali sin unu-unu katan, dayn ha unu siya? Dayn ha lupa', ha? ورمل, atawa unu-unu ra dayn ha manga hajar, batu, ha? وغبار, dayn ha manga bagunbun, ha? In kari asali nila, unu siya? Ha? Lupa' da siya. Piyapanjari in gubar, piyapanjari in ramal, piyapanjari in batu, dayn da yan ha unu? Ha? Dayn da ha lupa'. Dayn da siya yan ha unu? Dayn da siya ha lupa'. وذهب بعض أهل العلم. Amu ini dayn ha manga dalil nila. Pagka in qaulul jumhur, in manjari da kita magtayammum, amura in ha unu, amura in shurut. Surut hikaupat amura in dayng ha lupa'. Ha? إلى أنه يجوز للتيمم بكل ما على وجه الأرض. In hati laung niya jari, in magtayammum kaw ha katan sin unu ini gumi. Ha? Amu ini dayng ha manga unu nila. Amu yadtu in dayng ha manga ahlul lugha namayta' sin biyasa natu' kaina. Biya' sin manga gubar, biya' sin manga sajara, ha? Biya' sin manga hajar, unu-unu na batu, atawa unu-unu na dayng ha manga dahun kahuy, unu-unu na dayng ha manga adtu, بما رواه جابر بن عبد الله. Kiyariwayat dayng kan siyu, dayng kan Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhu, أنه قال: أوتيت خمسا لم يؤتهن أحد قبلي، وذكر منها: وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. رواه البخاري ومسلم، وهذا هو الأقرب. In hati niya, na kiyadihil laung niya ha manga masa nakauna in wayruun, wala' kiyadihil ha masa nakauna in lima parkala', malaingkan ha masa bihaun, na awn. Ha? Piyapanjari in gumi ini masjid, iban unu siya, malanu' siya. Ha? Malanu'. In hati niya ha unu-unu na sadja tibayhuan makabak kaw bihan, wala' duun kiyakita' mu, yani lummi' al-ainiyah, amu in lummi' samata-mata, in pagtag kaniya yadtu unu siya, malanu'. Na bang isab yaun na sambat mu tuwan kaina, atawa kan sin liyabayan, hambisun mu sadja yaun na asal in najis, misan mu yadtu ini, yaun awn unu niya, yaun awn bakkas niya. Ha? In hati niya, yaun awn unu, awn lummi' samata-mata, kikita' mu siya. Ala kulli hal, amu yan in dayng ha manga talkhis, maluhay niyu siya kapahaman. Ha? In manga biyasa natu' yadtu kaina, amu yadtu in dayng ha manga adilla, dayng ha hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha tungud sin pagtayammum. Bang awn pangasubu, na awn kaniyu 5 minutes. Kuwan kita, nalupa kita sa, nalupa yaun namun ulan. So, nakutan, nalupa. Awn manga punu', katang kahuy punu' ba? Punu' kahuy biya', punu' yan. Kahuy ba tuwan? Manga palaman ni. Suma, nalupa yan tu, mapi, mapi. Pag-ulan. Muna sa tu basa tu. Awn da didtu kabakan mu dayng ha manga matahay. Awn da dayng ha manga gubar, awn da dayng ha manga wala' siya kiyakaunan, kiyabasaan. In hati niya, in ahkam, diyalakan siya amu in hikaluhay. In hati niya in tanda' niya didtu, bang wayruun lupa', in hati niya unu-unu na sadja namun dayn duun ha butangan mu. Ikaw makagaus, jari siya mag-unu, jari siya magtayammum. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In kuwan tuwan, apa biya' haram yaun. Apa ba nakakadtu kita pa haram, apa nakatug kita biya'. Pag-ubus bang, di' ba duun pagtambulun bang amu marayaw in waktu. Di' na kaw mandari gumuwa', na apa ba nakatug kaw yadtu. Dari na, mandari na kita mayamam sa. Awn tubig sin, awn tubig haram. Daun na tubig. Daun na di' kita paguwaun, isab di' kita paguwaun paguwa' sin kuwan. Tatambul. Mapi, mapi tayo. Lagi mo yan. Bang kaw didtu ha lawm didtu, tuwan, di' na kaw pandari gumawa' yan in shurut. 12 o'clock. Ito in Zamzam. Manjari na Zamzam free. Dayng ha manga shurut yadtu panagnaan, yadtu siya. Mataud manga pagkakitaan ku tuwan, makatug na, dari na gumuwa' biya' yan. Tanda' niya asal nakatutug kaw, asal unu na siya. النوم العميق يبطل الوضوء. Bukun ha tayammum, ha. Makatug kaw, amun biya' tug pangsan na laung ta. Asal yadtu lawa' na in akkal mu, asal matal, batal na in. Bang kaw gumuwa' kaw. Kori paguwaun, pagkala' na sin. Wayruun in dayng ha manga gimuwa' siya. Labi luwa' mamaid kaw mag-ayil, di' kaw papag-ayilun. Makawa' tu. Labi luwa' di', in shurut yan, in shurut yan. Amu yan tiyatalkhis yan. Amu yan in dayng ha manga hal. Amu in hangkan na yan biyutang duun in adami wujudil ma. Labi luwa' ha tau amu in di' na siya makakaus wayruun kabakan niya tubig. Na di' na siya, wayruun na kafaa niya, way gaus niya. Na yaun awn tubig, di' manjari in tau magtayammum awn tubig. In kuwan tuwan, in way lang. So, pama, ito kita manga desert type, ya, o, way tubig. Ubus, in niyat ta, sabi kita sumbayang, sa sunnah, okay na. Waktu limabay in kuwan, in sambayang fardu, biya' manga juhur. So, wayruun na batal in kuwan ta. Magbalik na hip kita, tem. Ito sunnah. Makarayaw sunnat pa wajib. So, wajib. Pardu marayaw sunnat sin niyat, malaingkan in niyat mu nagtayammum kaw sunnat, di' marayaw unu, di' marayaw nafila. So, apa matuan nakatayammum na kita biya' tu? Hambuuk waktu, nakasambahayang na kita. Tapos, miyabut in hambuuk waktu yan. Manjari minsan kita di' na magtayammum balik. Awn na tubig sawpama, kiyalagan mu? Oo, sawpama, tubig. Magayil na kaw. Magayil na tubig. Kawaun mu magtuy in shurut panag. Shurut panagdan, bang way tubig, amu in jari mag-unu. Atawa nagtayammum na kita, pag mamaray na in waktu, dimatung in tubig. Maray na in waktu, way pa waktu. Way pa waktu. Kawaun in kaida, ha? Bang kuwan tuwan, sawpama, gusto kaw sumambahayang, tayammum, sumambahayang na kaw. Gusto kaw sumambahayang, salam mu yan, dimatung in tubig. Khalas, madal waktu. Di' kita balik sambahayang. Tayammum. Jari yaun, wayruun na tubig amun miyaabutan kaw. Tayammum balik, salun na, kuwan, pagpaygu' yan. Junub yaun, dapat. Late siya? Late, late. Late? Oo, late. Late. Jari. Amun kuwan tuwan, sawpama, mag-imam tuwan, awn niya hambuuk, nakaayil siya, tubig. Imam? Mag-imam sawpama. Ini mu kiyaun wayruun siya kuwan, nakatayammum hadja siya. Pwede niya. Magkuwan mag-imam. Grabe isab sila, yaun nagdarag di' magsaw sin tubig. Di', adakala in hambuuk yadtu, baka sila way na talaga, ayil niya dayn ha piyanawan niya. Kain kaida sin ahkam, ha? Yari in shurut niya, yari in shurut. Bang kaw makabutang ha hal yaun, yaun kaw. Yaun kaw ha hal, amun shurut biyasa ta kaina. Dayng na man hari kaw makakaus, simud na kain waktu, in niyat mu yaun in lupa', way tubig siya, alal hal. Alal itlaq yaun kaw ha lugal way tubig. Bang yaun in shurut, wajib na in mag-unu kaw? Magtayammum. Dimatung in tubig, ubus na kaw nagsambahayang, khalas, madal waqt. Kuwan ku tuwan, awn ba sa hambuuk tau yaun, awn ayil niya, way na watan ayil niya dayn ha, kung miyakat sila kuwan niya. Allahu a'lam. Tayammum iban wudu' ba? Mag-imam sila. Minsan mag-imam. Mahaw ni Afdal maray, so, ngayon. Nakaagad in shurut sin mag-imam, tayammum iban nagwudu', iban way? Way, ha? Way. In maana didtu tahir kaw. Way nakaagad. Awn pa? Yari na in guru niyu. Insha Allah. Awn pa pangasubuhun niyu. Kaka' kita sin waktu. Laung Shaykh Ibn Al-Qayyim, هذا ظلم. Hambuuk yan dayn ha manga anyaya. Mari, dila muna kita. Sin yan.